Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at daw kumakata kayo. Basta umamet ka. Salamat tayo kararagan. Ti panagwayaway ti kararuan ni Amado Kollo. Tapos tama ni Iramon tayo ti karkararag tayo. Lagi ti katabsat tayo. Nga nabiktima iti dahito napalabas na bagyo. Lagi ti madadaal ti mula na. Lagi ti na disgrasya, dagiti nawanan ti balay, sapay kumata ti Diyos, ti mang tinamnama tinpig sa kadakwada. Italag tayo amin iti Diyos, tayo so ti makaamo ti amin. Tatlo nga ikarita ang makirano, iti dati na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, at pagbabawian tayo ida. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kung matiman na kabalin na Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan, nagiti basbasol tayo, ipan na tayo, itibiyag na agnanayon. Amen. Kung maraarag tayo. Apo inaramid mo at ikang runaan alintag, iso tilintag ti ayat, tulungan na kam kading agayat ken ka kiniti padami a tao tapno magunod ni ti agnanayon a biag gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso makipagbiag ken makipagari ken ka idi timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Maibasa na ating iti libro ni Ezra. Ididumtengan ti oras ti pinangidato ni Rabii, siya, Ezra, ti Magdera itiyan ko ang nagladladingit. Si Arwa takpay laeng tinaray kapagananay ko. Nagpalintume nga ka nagkararag, ket intag ay ko dagiti imak iti Apo a Diyos ko. Kinuna, O Diyos, mabaina ko na ang mangitangad ti rupak ken ka. Nangat-ngatong ngayon ti ulo mi, dagiti agrurota kabasod mi, ket tumuknuda sa dilangit. Manipod pa iti tiyempo ti panang, dagiti kapuunan mi. Anuna yan ti basod mi, da kami at ang taong. Gapu ka dagiti basbasod mi, da kami, dagiti arin mi, ken dagiti papadi mi, natnag kami iti panakabalin, dagiti gangganeet na ari. Napapatay, natakawan, ken napagtalaw kami akas balod, ket naibabaen kami ikas taunay aging gaita. O Apo ay Diyos mi, hinasyan na kami iti apagbiit, ket inpalubos mi iti sumagmamano kada kami ang makalibas, ken agbiagas itataligid iti daytoy anasantuan a lugar. Inlisi na kami iti panakatagabo, ket inikan na kami iti barabiyag. Tagabo kami hindi mo ipalubos magdalined kami iti panakatagabo. Pinagbalin mo anaasi kada kami dagiti ari ti Persya, ket sipak pinalubusan na kami agbiag, ken mangbangon manen tinadadael at templo. Ken tapno agbiag kami asa tatalgen dito'y Huda ken Jerusalem. Isa o ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Madaydayaw ti Diyos, madaydayaw ti agnana, madaydayaw ti agnanayon a Diyos. Madaydayaw ti Diyos, madaydayaw ti agnanayon a Diyos. Ipatay ti Diyos ti dusa, nga manangaasi naglaeng. Ipan na tayo iti lubong dagiti natay, sana tayo metla aunin iti huyeng. Awan makalisi ti panakabalin na. Madaydayaw ti agnanayon a Diyos. Tattao ti Israel, agyaman kayo imatang dagiti pagilian, ang nangibelengan na kayo, nangibelengan na kada kayo. Ipakita natin na idumdumo at hileg na. Idaydayaw yu iti imatang ti amin na parswa, ti Apo ti Diyos, ken imatang yu ti agnanayon. Madaydayaw ti agnanayon a Diyos. Bigyan nyo ti impay ti Diyos kada kayo, ket agyaman kayo iti amin a puso yu. Idaydayaw yu tinalinteg nga Apo, itanok yu ti ari iti amin a tiyempo. Madaydayaw ti agnanayon a Diyos. Uray no ag naedat iti ganggana et daga iti pamilyan anak igbelenga, agyaman iti Apo,
Ket ag sa uak may papalit tinagkala pa nakabalin na. When salita dayto iti pamilya di managbasol. Madaydayon ti agnanayon o Diyos. Iwaksiyo dagiti basulyo, agaramid kayo iti inaimbag iti imatang ti Diyos. Nalabit patalyawan na kayo, kat kaasyan na kayo. Madaydayan Madaydayon ti agnanayon o Diyos. Di pagarian ti Apo, kas maibagay, ket amin tumaited tuken ka. Ti Apo at ako makada kayo. Sa umabit ka. Di ba na kayo waragawag tinasantuan nga Ebanghelyo kasing surat ni San Lucas. Gloria in Papa. Inayaban ni Jesus dagiti sa kapulo ket do nga adalan ket inted na kadakwada ti pan nakabalin ken turay amang paksiat kadagiti amin a demonyo ken mangpaimbag kadagiti saksakit kalpasan na imbaon na ida amang ikasabat ti pagarian ti Dios ken mangpaimbag kadagiti masakit kinuna na kadakwada di kay mangitugtugot ti uray aniya no agbiyahe kayo sa rukod man minusungko kalinuan wenno kwarta uray pa'y pagsukatan niyo, nagdamangawat kada kayo, agdagos kayo iti dayta abalay, inggana kumano kayo iti dayta nga ili, no dita kayo awaten, panawan nyo dayta nga ili, kat pampagin nyo titapok iti dapan nyo, kas pakabalaagan da, napandagiti adalan, dagiti amin, kadagiti amin na barbaryo, kat inkasabada tinaimbag adama, ket pinaimbag da dagiti masakit iti amin a lugar. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti pagpaiken ka. Kararag tayo lakta. Kalpasan na iti bagyo sigun ti pag-asa daman sumungan ng Mindanao mo kindi ngundi tayo lakta mo ta uri dagiti kapsat tayo ket mabiktima da mo lakta nya ag dagiti na biktima. At nawalan ti balay, at nadadaol ti talon na, makaupay mo ti rig na, nadapay lang ti mapukpukaw kabsat tayo, ikamang dito niya nga ladingit mo dito nga pamilya, ikararagan tayo mo, at mawanan ti ama, nang runa ta ubing pay mo dito anak na, so nga kararag tayo, talit-talit na kini ako Diyos. Kaya isunod ti man nakabalin na ito na pwede pa nakabalin ka dagiti adalan na nga mga paksat ti dakes kan tayo mga paksat ti dakes tawag mo ti pan nakabalin tayo hangirahan di mabalin tayo nga karamitin karkarigatan ti agbiag na nalintag ikararag tayo agkamatalit tayo ti mo nang aramidan tayo sapay mo matamaawatan tayo na niya ti kayat ti Diyos nga ibaga kabayatan ka dagiti nga panubog iti biag tayo anya ti pasimudaag na anya ti kayat na iyarumaan kada tayo kada gito'y nga paspasamak iti biyag tayo nagtalinagtalata nga natibker nagtalinagtalata nga naunag ti paamati na kararagan tayo matagiti kakabsat tayo dagiti nayat nga followers tayo madumdungan magipagkarkararag ala bagit tayo ti agtalit iti Apo iti parokya tayo lagyaman tayo awan unay ti napakaruan naman na kaya nga sa uwan nga di pa nagyaman ng nakalusot tayo lahat obligasyon tayo ti may karkararag nang na kadagiti kakabsat tayo nga nagangran, naawanan iti nabisinan iti narigatan isumat ti obligasyon tayo no haan nga da tayo ti biktima da tayo ti tumulong no haan nga pinansyal ay karkarag kasakulan tayo unay ti ang kararag tatta ni Apo Isus ke wala dagiti adalan ke nuaragawag ta pinaimbag nga damag awan ti tugtugot yo agraman kanen balon kunana taapaya agtalit tayo nga ti Dios isu ti mangted agtalit tayo nga ti Dios isu ti mangi-provide ti amin tayo Ken ka Apo to'y yami,
kaapo, bagus ken kamami, idatun mi, daytoy ayani, agtalekam ken ka, panamaywan mo, sasaenek ni, ipangag mo, agtalekam ken ka, siknet iyami, waya, idem kada kami. Kung mararag tayo kakabsat ang kada tayo kanda ito'y adaton tayo, makaiayo kumahi ti Diyos Ama aman nakabalin amin. Adaton dali kaimam, kahit may pahay na kay dayawan, kahit makaigloryaan tinagan na, kahit mas tamet ang pag-imbagan tayo, kahit di kalagupan, tinasantuan ng iglesia. Irap mo imikan kaapo dahil ito'y daton, ang pangipakita mi ti pamati ken ayat mi kan ka awatan ka ti siya ayat tapos ti daytoy sakramento di Eucharistia maragpat mi dagiti gamen alam namaen mi kas isuro ti santo na pamati gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo at ako makatakayo. Ang ayo dagit puspuso yo. Adalan sa sabatay ti Apo, Agiaman tayo iti apo at Diyos tayo. may karing katrombe. Kung noon ay may karigat rumbeng anong migat pa kay salakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ken biso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin ka tagnanayon a Diyos. Tagaputi ay ayatem nga anak mo pinarsan ti tao. Ket pinabarong babaen ti mang nibinibi a kaasim. Rumben nga rod nga agserbidan ka dagiti kadagupan dagiti parso. Ket daydayawan da ka dagiti amin anay salakan. Ken iti may sa anakem, itantanok da ka dagiti sa santos mo. Isod da po na makinanggay kami kadagiti amin nga angheles, ang magipunanad ken ka, ket siraragsak kami nga agkona. Santo, Santo, Santo Iapo, ang Diyos dagiti amin na parswa, tilangit ken dagan nuda ipakainayawang, hosana ti kakatuan, madaidayaw ti umay inakan Iapo, hosana ti kakatuan. Kut noon ay apo, biig ka kinasanto, ket sikati gugwayan ti amin a kinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paimo ta Espiritu, kasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, ket ti paimo idaka na kami, abagi kandara, ni apo ni Heso Kristo. Isulidisak bayayawat na si ayat ti bagina, tapno agtutuok na nga iti tinapay nagyaman ken ka, pinispisi na sana intet kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy kadaytoy ti bagi isa may yawat to a may paay kada tayo. As tamet at alpasan kay di pa nang rabiida na nala iti kalis nagyaman manen ken ka. Sana inted ka dagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket duminong kay amin iti daytoy daytoy ti kalis ti dara dara ti baro kay nagnanayon na tulang iso may buyad to nga may paay kada kayo ken kadagiti ano at tao tapno mapakawan dagiti basbason aramidan nyo daytoy apang ilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Pagkayos mo, kapalungan, inakami sa lakang, sikahanan mo, ti sa nalungan. Itinurot pa ng ilang iti papatay kan panagungan ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti panata isalakan. Agyaman kam ken katayong baay mo ang ikari kami nga dalitoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami makirano iti bagikan dara ni Kristo. Pagkaykaysa na kam kumati Espiritu Santo.
Laglagi pang kadaapo ti iglesia manaysak na piti sang lubungan ket parayrayom tayat na Diyosan. Laglagi pa met ni Leo a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi iti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat nga pimusayan as inanama ti panagungar dan iti sidong takaasim. Awatin kad ida iti sidong taranyag mo palakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket magirangod kamto keneng gasata na Birhen Maria nga ina ti Dios ninagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda ang nakapudno ang nagserbikan kaditoy daga makikadwa kamto kadmet kadakwada ang magitantanog ken magidaydayo ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaisa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo irok no imiken ka man nakabalin nga ama ti amin adayo ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ito'y malarong iti ama kagbalman tayo pangarag na insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami kada sa ilangit madaydayaw umatinagan mo dumday umati kagayam dito'y tara kasagami item kadapan kalaw ito'y tikalan mi tipatinayon nga pakawalan na itibasol mi akasmet pamakawan mi kalagiti nakabasol ka kami dinalamet paypayan no manugot iso-iso isalakan na makikagayos dawatin mi kan kaapot isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa kanamnamain mi ken iti ay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Tapo po ang tituray ang ikalalayan niya ayaw at danayan ng Diyos sa O sarili. ako ni Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibakit kada kayo kapya nga gapukan niya ti ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam dali ti pamati ti iglesia ket kas mayan noro ti pagayatam ipaay mo kada si aasi kan kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kagagbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangat da kada kayo. Hasta po amen. Ay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kana sa kapya. Kordero di Diyos, maikat kadagiti basbason ti lubo, asya na kami. Kordero di Diyos, maikat kadagiti basbason ti lubo, asya na kami. Kordero di Diyos, maikat kadagiti basbason ti lubo, idem kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus ti Kordero ti Dios sa maikat kadagiti basbasol ti lubo. Nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Ako niya may kalingoy ka kanya, hindi may salay sa taong makaibagtong di karanawa.
Ako binahirap na kami babae ti dagiti sakramento. Taginayon ng kadkadakam ti kinamaingal nga imparabor mo. Tapno kadagiti aramid mi. Maipakita ti pamati nga ikotan mi. Gapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Isa magipagbiag ken magipagari ken kay iti mo ti Espiritu Santo. Dios nga agnayon nga awan ti hinggana. Amen. Ti Apo at Apo makata kayo. Kasta kumamit ken. Isura na kayo ti man nakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ang paso ti Santo na misa, hintayon iti ayat ken kapya ti Apo. Adiyaman tayo, Diyos. Sa